ngudani lo umathathatha bamaziyo bathi ngumntu kaZinhle Kwayimane, abanye bathi ngumntu kaNesi, abanye bathi ngumntu kaLosana Mbane, kodwa mna ndithi ndingumntu wenu. Andikho ndedwa kapha, ndilapha kubhuti. Bhuti ni right? So right bhuti kunjani? Si right bhuti, sibhalelwe ngumntu wakho man, uthi ukubambe amatyeli a-11 ukreqeza uhleli nenkazana umlungu umuntu omnyama different kinds. If isilungu ndisithethe kakuhle sabantu ababhinqileyo, ingabe unyanisile? Hayi man. Hayi man. Hayi man bhuti, bayakufoka abantu ngawe, ayikho lento bayithetha ngawe, bangolile abantu, bafuna uphelelwe ngumzi abantu. Bhuti umntu olungileyo wena. Mntu olungileyo. Hayi man. Weleni bethuna, leyi hayi mani, ipoti efumaneka apha NU1 phambi kwakwaBoxer. Igama layo hayi mani, ihlakamnandi, bayaxoka ngobhuti. Hayi mani, injani? Hayi man tani. Hayi man. Anyone phambi kwakwaBoxer khala amabheri for le kote hayi man. Ngazofota apha kodini, sondela pha. Nansi hayi man madoda. Yo.